Mana? Imon. Ha? Lu apa? Saya sini. Oh, Imon. Besar Imon. Nama? Sama. Nama. Tu Imon. Sama. Nama ni. Hmm, sama. Imon. Apa tu? Apa tu? Imon. Nim. Apa tu? Ni apa? Imon. Ni apa jatuh? Ni apa? Ha? Ni apa? Mana? Mana mama? Mama mana? Eh, kotor-kotor tak? Mama mana? Mama. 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 Mana Imon? Mana Imon? Tu apa? Betul lah jadi. Im. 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 Eh. Imon. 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 Imon.